Dwi'n neuadd Tem Organwg, da ni wedi cyfarfod buddig yn barod ti wedi cael hwyl ar y slow gin yn do. Ond mae'r ddwy ferch hefyd, mae Annie a Bella fan hyn, wedi cystadlu ar faint o bethau i gyd, Bella? Wel, ni wedi cystadlu yn creu dafod, llun hapus, llun fingerprinting, decorated Wellington, castell, Rice Crispy Cakes, gwyneb allan o bwyd, cookies, scones. Beth am ni edrych ar y pethau mae gyd, ie? Mae nhw wedi cystadlu mopeth. A mam ydy'r ysbrydoliaeth, ie? Wel, ie, ni wrthi ysbelu wedi gwir, ni'n dechrau'n gynnar. Reit, lle ni'n dechrau ta? Lle mae Annie a Bella fan hyn? Wel, so mae Annie wedi creu y llun fingerprinting yna. Hwn? Ie. A ti wedi cael yr ail wobr Annie llogyfarchiadau mawr i ti? Wel, dyna ti fe di balchder, ynddo? Ti'n wen o glis di glis hwnna, da iawn. Ti wedi gwneud rhywbeth arall fan hyn? Y dafod bach. Hwn? Ie. Sut nes ti'r ddafod bach na? Allan o be? Clai. Clai. A wedyn lle ges ti'r glân wedyn? Wrth i ni cael y glan wrth wncl fi Dafydd. O, gen y wncl Dafydd. Da chi wedi bod yn brysur yn casglu pethau, do? O'n i'n ymlaenau i weld lle arall, da chi wedi... Achos mae yna dipyn o gefnogaeth fan hyn buddig yn does, sy'n neis i weld. O, Wedyn, Lle da ni nesa? So, mae Annie wedi creu yr aderyn yna. Hwn? Ie. Waw, ti'n greadigol iawn yn dwyt? Ti'n amlwg yn licio lliwiau? Llacha, beth ydy dy hoff liw di? Pink. Pink, ie. Dwi'n licio pink hefyd. Wedyn, llun hapus arall oedd yr un yna. O, neis. Un Annie di hwnna fyd? Na fi. O, chdi di hwnna? Da iawn, da iawn. Wedyn, ni wedi creu y Wellington yna. Hwn? Ie. Ond o'n i wedi creu hwnna fel ages yn ôl, ond wedyn nes i rhoi dyn nhw mewn. Pam lai, de, fe wedi gwneud bob dim. Sy'n mynd waith paratoi ac yn llunio, yn does? Waw, diolch ar cestyll yma. Ti'n licio hwnna? Mae'n dda, dydi? Ti'n cael syniadau fan hyn hefyd ar gyfer tro nesaf allan, de? Ie. Sgyn ti gastell? Nes i'r castell bach yna. A ti wedi cael da iawn. Allan o be di hwn? Clai. Dipyn o waith i neud hwnna'n doedd? Ti'n mwynhau gwaith llaw? Ie. Gwaith celf? Ie. Ie. Be ti'n gobeithio wneud pan ti'n yn hyn? Ti di meddwl? Wel, fi'n gobeithio fel creu bach o celf, ond hefyd bod yn vet. O, wel, y ti felly. A creu celf. Ie, o ti'n y lle perffaith ar gyfer y ddau beth yna heddiw, dweud? Wedyn, da ni'n radran coginio fan hyn. Oedd Annie wedi creu y Rice Crispy Cakes. Waw. Fi'n licio beth ti wedi rhoi ar ei top nhw. Sut oedd ti'n gwneud hynna? Ti'n cofio? Fi jyst wedi dechrau rhoed y blodau a wedyn y sprinkles. Ie, mae'r sprinkles yn bwysig yn dydyn. Mae'n gorffan y darlun. Ti wedi gwneud rhywbeth arall Annie fan hyn? Gwyneb. Ti nath hwn? Ie. Wel, ti wedi bod yn yr oergell dwi'n meddwl yn do. So beth sy'n gen ti gyd o fanna i greu'r gwyneb na sydd? Fel ham a... Ham. Ham a wedyn fel... Lettuce. Ie. A... Tomato bach fanna fyd yn does yn drwy'n. Dyn tomato di yna. Beth yw? Cwmcwat. O, da chi'n posh yn nebo a Bereiron. Cwmcwat di hwnna, ie. Wel. Wrth gwrs, mae di sychu dipyn bach, mae hwn yma, ysdi syl yn dydi, ond mae hwnna'n digwydd i ni gyd gyda goed, ti'n gweld? Lle edrych di ar ôl y croen hyfryd na sy'n gen ti. Rhywbeth arall? Y cookies. Y cookies? So... Annie Davies, Cerdyn Goch. O, mae hynna'n ddigon o'r yfeddod. Felly, mam yn helpu o gwbl? Do, jyst helpu gyda'r lliwiau, a wedyn nhw'n wneud y pipo wedyn. Be di dy hoff anifel di o'r tri yna fan awan? Cyw. Y ciw, ie. Y ciw bach melyn. Digon o'r yfeddod. A Bella, sy'n coginio hefyd? Do. Wrth gwrs. Cer â ni te. Lle da ni'n mynd nesaf? O'n i wedi creu y cookies yma. Da iawn ti. Be sy'n gen ti yn ein? Chocolate tywyll o? Chocolate tywyll, chocolate
gwyn a milk Y chocolate. tri. Be well, mae'r dewis i gyd yn hana. O, mae yna bethau gwych. Dychwch pobl sydd wedi cystadlu, ynde? Wedyn, o'n i wedi gwneud y scones. Hein di dy scones di? Ie. Ie, a ti wedi cael da iawn yn fanna hefyd. A wedyn, o'n i wedi creu yr cacennau yna. Cacennau wedi addurno. A hwre, mae Bella Davies wedi cael y wobr gyntaf hefyd. Wel, o, dych ar tarws gen ti fanna? Ie. Waw, mae hwnna'n dramatig, yn dydi? A'r cyw gen ti hefyd. Pa un oedd mwy anodd i wneud? Y tarw. Ie, dwi'n meddwl bod hwnna'n dipyn o waith o fanna, does? Dwi allan o wynt yn meddwl am yr holl waith sydd wedi bod yn ymlaen yn tu chi. Llongyfarchiadau mawr, fyddwch chi'n cystadlu flwyddyn nesaf? Ie. Ie? Edrych ymlaen yn barod? Ie. A mam? Ie, siarad. Ydyn. A beth ydych chi'n mynd i wneud rwan? Ti'n mynd i weld yr anifeiliad gan bod chdi eisiau bod yn bet? Ie. Felly ti fynd ydi, ddechrau dysgu. Wel, llongyfarchiadau mawr i'r dair ohonych chi. Diolch. Sioe dda. Diolch yn fawr. Nôl flwyddyn nesaf, ie? Ie? Greit. Diolch yn fawr.